Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-agi n tṣebḥit n wass-akini, 12 tuber 2024, anda i d-nawi ladɣa ɣef temlilit gar terbaɛt ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel, la JSK, akked CSC ara d-yilin tameddit-akini ɣef lewhi n 6:15 deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, dagi di Buxalfa, rrif n temdint n Tizi Uzzu. D yiwen unnar ara yeččaren, enfin, waḥed n 40,000 imferǧen ara d-iḥeḍren timlilit-akini, uɣen-d akkit les tickets-nsen, gar-asen même les places VIP nzant akkit apparemment, ɛla ḥsab isallen i ɣ-d-yewwḍen. Donc, d yiwet n temlilit, ncallah ad tɛeddi akken iwata, ncallah ad tili, ad yili wurar deg-s bien. Bla ccek, imahat ad d-tɛeddi di tiliẓri. Aṭas n yimferǧen i yerzan i tikkelt nniḍen ara yerzun ɣer unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Nɛedda-d ass-akini zdat n unnar umenzu n novembre, ur d-nufi ara amdegger. Dayen, tura la réservation électronique, c'est formidable. Nwala dakken anda ttréservin les matchs iɛeddan, contre Aqbu akked yeɛni contre, anta terbaɛt-nni i d-yuraren la dernière fois dakini, donc, yella umdegger dakini, amdegger d ameqqran. Taggara, atan akkagi, ass-akini d liser, iberdan serrḥen, donc, déjà, c'est ça de gagné. Imferǧen déjà ad ruḥen dans de bonnes conditions bac ad d-walin timlilit-akini. Tis snat, timlilit-akini d timlilit gar terbaɛt n la JSK, yiwet n terbaɛt yettwassnen, yesɛan amezruy d ameqqran. D acu kan, tesɛa diɣenni, depuis 2011, tarbaɛt n la JSK ur terbiḥ ara CSC dagi deg unnar-is. Malheureusement, ilindi même texṣer dagini deg unnar-is. Est-ce que ayen umi qqaren la bête noire ad teḥbes, ad tesseɣḍel lqaɛa, akken qqaren ad ḍeḥḥin yes, neɣ ad tkemmel? Ncallah xaṭi, ncallah donc la JSK normalement ad terbeḥ dakini, axaṭer wwin-d quand même imyuraren d lɛali-ten, bdan ttbegginen-d d acu i ssnen, bdan les automatismes-nsen ttbinen-d, u yeɛni Ben Ccixa ixeddem ṛṛay-is deg uheggi n terbaɛt-akini, netta akked yimɛawnen-ines. Donc, yiwet n temlilit gar la bête noire akked la meilleure équipe, enfin, deg umezruy, tura, bien sûr, tenqes tneggura-yakini, mais quand même, donc, la JSK, neḍmeɛ ad terbeḥ deg unnar-akini, Ḥusin Ayt Ḥmed. Pour le moment, terbeḥ kan timlilit n Uqbu, sin yiswiyen ɣer yiwen. Umbeɛd texṣer dakini contre Lmuludya, akken teẓram. Donc, tura, bien sûr, nettraǧi ad d-confirmer timlilit ad terbeḥ deg unnar-is, ilaq ad terbeḥ au moins timlilit tis snat neɣ tis tlata dagi deg unnar-is, u daɣen ad d-confirmer rrbeḥ i d-terbeḥ tlata yiswiyen ɣer ulac zdat n Paradou. Paradou ixesren iḍelli tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat n Buqbu, l'Olympique Buqbu. Donc, ula d Aqbu, ad s-nini félicitations i rrbeḥ akini, atan tura d'ailleurs, atan à la tête du championnat, hein. Tlata temliliyin i rebḥen, texṣer yiwet zdat la JSK. Ula d tin i texṣer zdat la JSK, ɛla cɛra, akken qqaren s taɛrabt. Donc, voilà d acu ara d-nini. Timlilit akini tamezwarut, CSC texdem des matchs nuls, deg mi yebda le championnat, trois matchs nuls, lmeɛna-s ur teǧǧi ara mliḥ. Donc, d acu ara d-nini, imahat ad tishil kra i la JSK, imi lḥala n CSC mačči akken twulef iseggasen iɛeddan. Iseggasen iɛeddan d la JSK i iḍeɛfen imi ara tebdu temlilit. Donc, d acu ara d-nini diɣenni, d-nini kan timlilit-akini ad tt-sselḥun imfaragen umi qqaren Dahar, Bouṭayba akked Rezga. D wikini les principaux arbitres, l'arbitre principal Dahar, imɛawnen-ines Bouṭayba akked Rezga, neɣ les assistants de touche. Ma d quatrième arbitre, Mecayriya. Timlilit ad tɛeddi seddaw tiṭ n la VAR n Ɛwina, amɛawen-ines qqaren-as Ḥamaydi. Donc, la VAR ad tili, imferrǧen azal n 40000 n yimferrǧen ara d-iḥeḍren akken ma llan, normalement akken ma llan, ad supportin la JSK, axaṭer akken teẓram CSC à huis clos i tettwaxeṭṭa, ɣef wayakini ur sen-fkan ara même pas les tickets, niqal 3300 les tickets i sen-heggan i CSC. Taggara, akken c'est à huis clos, tettwaxeṭṭa à huis clos, meɛna-s imferrǧen-nsen ur zmiren ara ad d-rzun, ad ḥeḍren timlilit akini, d akini di Tizi Uzzu. Akka i d-yeffeɣ waqila règlement tura. Donc, voilà. Sini, Malika d-ixedmen message dinna, ṣbaḥ lxir, ṣbaḥ lxir, u yak fell-am, ṣbaḥ lxir fell-awen merra. Donc, voilà. Kra nniḍen, balak ad nawi awal ɣef Buɛaliya, tikkelt iɛeddan, nnan-as awal n diri kra n les supporters, ur neẓri ama d les supporters n la JSK, neɣ d akellex kan s yisem n JSK i ixeddmen akkenni. Aṭas n wid i d-igren tiɣri bac akkenni di dqiqa tis 11, di dqiqa tis 11, les supporters ad bedden u ad beggnen i Buɛaliya belli ḥemmlen-t, atnad ar lǧiha-ines. Donc, ur tettut ara, di dqiqa tis 11, imferrǧen merra ad bedden, ad inin, ad d-rren isem n Buɛaliya, bac ad s-beggnen belli atnad ɣer tama-ines, ar tama n Buɛaliya, bac ad ssusmen widak-nni yeqqaren yir awal i yimyuraren n la JSK, widak c'est du sabotage, bac ad sfeclen pour des intérêts ur neẓri ara d acu-ten. Donc, voilà. Donc, takini diɣenni d awal, bla ccek ad d-terr lwelha deg unnar. Est-ce que d-iɛeddi lmatch n tiliẓri neɣ xaṭi? Normalement, les matchs kemmi-kini yettɛedday di TV4, di TV4, en même temps TV6 tiswiɛin. Yezmer lḥal ad d-tɛeddi temlilit akini di TV6. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temlilit akini n la JSK akked CSC. Nwala kan les joueurs convoqués i d-iconvoqué Ben Chixa, ur beddlen ara par rapport ɣer wayen iɛeddan, ad iɣib kan Ṣṣar. Ṣṣar ad iɣib, donc, deg umkan-is, normalement ad d-yekki Ɛemric. Normalement d Ɛemric ara t-iremplasin, enfin, convoqué, ula d netta. Donc, d aya kan i nezmer ad t-id-nini pour le moment. Sya tameddit, ad d-nini, ad d-nawi ma d kra diɣen ɣef temlilit akini. CSC tewweḍ-d iḍelli ar dakini ar Tizi Uzzu, terza ar yiwen usensi dakini, anda ad theggi iman-is i wass-akini. La JSK tama-s tettheggi akken iwata bac ad terbeḥ temlilit akini. Akken teẓram, la JSK ma tebɣa ad d-tufrar aseggas-akini di tilɣuɣa, ur ilaq ara ad terraṭi les matchs imezwura. Ma terraṭi les matchs imezwura, dayen ad teǧǧ lbabur, akken s-yenna winna, taki in-as i lḥut, wama lbabur ifut, iruḥ. Akka qqaren lemtel. Donc, d ara wen-id-iniɣ, rziɣ-d ass-akini ɣer yiwen umkan dakini bac ad fruɣ yiwet n temsalt i yi-yeɛnan. Dɣa nniɣ-as c'est l'occasion ad wen-id-awiɣ awal akked tafayakini. Iḍelli llant-d temliliyin, Paradou texṣer zdat n Weqbu 3 yiswiyen ɣer 1. la JS Ṣawra i irebḥen deg unnar-is 3 yiswiyen ɣer 2. Ma d Lmuludya n Lezzayer terbeḥ normalement 1 yiswi ɣer ulac zdat Lmuludya n Wehran. Lmuludya n Wehran dayen ad iruḥ usleɣmay-ines Buzidi, heddren belli ad d-awin yiwen usleɣmay d aberrani ɣer terbaɛt n Wehran. Voilà, ass-akini ad d-ilint temliliyin, CRB Lbeyyeḍ, Magra l'US Biskra, JSK CSC, Mustɣanem l'US MA reporté, Cclef akked l'USM Xancla. Wakini d les matchs ara d-yilin ass la quatrième journée, Mustɣanem l'USMA, normalement, c'est reporté. Voilà, d acu, ad d-nawi awal, peut-être kan akka s lemɣawla ɣef terbaɛt taɣelnawt i irebḥen 5 yiswiyen ɣer 1, s lmeɛna s lmatch-agi terbeḥ terbaɛt taɣelnawt, Belmadi dayen ad yemḥu yisem-is, wid i mi qqaren les belmadistes, dayen ur zmiren ara ad d-inin kra, axaṭer atan terbaɛt taɣelnawt tetturar akken iwata, 5 yiswiyen ɣer 1 zdat Togo, c'est vraiment un très bon score. Voilà, kul ma yella d kra, ad d-nawi fell-as. D acu i d-tewwi ass-akini le compétition, akka tettwalim dagini, compétition. D acu d-yewwi, ad wen-t-id-ssekneɣ kan akkagi. Ad wen-t-id-ssekneɣ kan akka d acu i d-yewwi ɣef la JSK. Yenna-ak 13 ans. Voilà. Voilà. JSK, 13 ans, barakat. Lmeɛna-s ilaq ad rebḥen, la dernière victoire contre CSC à Tizi Ouzou remonte à 2011. Voilà. D acu kan, tarbaɛt n la JSK terbeḥ quand même yiwen ubrid, timlilit-ines akked CSC, depuis 2011, en 2014, terbeḥ timlilit-ines zdat n CSC deg unnar n 20 ɣuct Lezzayer Tamaneɣt, asmi tettwaɛaqeb JSK ɣef le match, ɣef lmut n Ebossé. Albert Ebossé, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Donc, quand même, terbeḥ yiwen ubrid. Mais quand même, ça se répète, c'est daymen terbeḥ la JSK dagini. Donc, ur neẓri ara. Ncallah, tikkelt-akini ad tawi. Voilà. Ad wen-d-fkeɣ kan la revue de presse, d acu i d-tewwi compétition. Ben Chixa iweṣṣa imyurar-ines, yenna-yas: attention au sursaut d'orgueil du CSC. Amriche convoqué, donc voilà, 21 joueurs convoqués. Voilà, les billets akken ma llan nzan, 48 heures uqbel ad iwqem, nzan akk les billets. Voilà. Hadi hiya. Wagi d développement i d-wwin ɣef winat, wagi win i d-nniɣ, le public prépare une surprise pour Boualiya. Normalement, c'est une bonne surprise, inchallah. Voilà. Voilà, fkiɣ-awen-id un point de situation akkit, nekk sɛiɣ ccɣel dagi tura, wen-iniɣ ma yella kra d ajdid nniḍen, ad t-id-nawi mbeɛd, ad d-nawi fell-as, ad d-nuɣal, ad awen-id-nawi fell-as. Donc, d ayen kan awen-id-iniɣ, awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.